A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih hnoi mbuo daaih taux Hipv^lu Sou 11 zaang 31 mingh taux 34 yiemc. Hipv^lu Sou 11 zaang 31 mingh taux 34. Ndaangc mbuo porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac nor, mienh muoz-doic aac, oix bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv lomh nzoih daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng tengx porv mengh naaiv deix Ging-Sou, bun mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv oc. Hnangv naaic nor, oix bun mbuo mienh muoz-doic nqimv m'zing lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ih hnoi aengx nzuonx daaih caux jienv hoqc hiuv naaiv Hipv^lu Sou. Tov Ziouv nyei Singx Lingh, dongh Ziouv ganh fiev daaih naaiv deix Ging-Sou nyei waac, tov Ziouv tengx porv mengh naaiv deix zien leiz, bun ih hnoi muangx nyei mienh muoz duqv bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz. Fih hnangv nyei, tov Ziouv korv-lienh longc yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, porv mengh naaiv deix zien leiz, naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, maaih Ziouv nyei waac, maaih Ziouv nyei ndau wuov qiex, maaih Ziouv nyei cong-mengh, haih porv duqv naaiv deix Ging-Sou nqaengc nyei bun mienh muoz-doic muangx liuz za'gengh haih ceix ninh mbuo nyei sienx fim, ceix ninh mbuo nyei lingh wuonh. Maiv sienx nyei muangx liuz za'gengh goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh. Sienx liuz nyei mienh muoz muangx liuz bun ninh mbuo za'gengh sienx wuonv jienv faaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yaac dorh oc, cingx daaih jouh kaux bangc meih ih hnoi yie mbuo yiem naaiv caux jienv hoqc hiuv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong bun dauh dauh mienh muoz-doic duqv nitv fatv Ziouv Tin-Hungh yaac mengh baeqc taux Ziouv nyei Ging-Sou. Laengz zingh oc. Hnangv naaiv jouh meih daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Hipv^lu Sou 11 zaang yiem 31 yiemc, mbuo mangc taux Laa^hapc nyei sienx fim. Yiem 31 yiemc Ging-Sou gorngv, weic maaic buonv-sin wuov dauh m'sieqv dorn, Laa^hapc, maaih sienx fim, ninh a'hneiv zipv caaiv juoqv wuov deix I^saa^laa^en Mienh, ziouc maiv caux maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh zuqc daix. Mienh muoz-doic, weic haaix diuc Ging-Sou duqv fiev taux naaiv nyungc mienh? Ei mbuo bieqc hnyouv nor, se gorngv maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn nor, mbuo funx benx hnangv mienh waaic mienh. Mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nor, mienh waaic mienh haaix dauh yaac baac, dongh maaih sienx fim, Tin-Hungh yaac taaih, Tin-Hungh yaac laengz zipv wuov dauh mienh nyei maengc. Mbuo funx gorngv naaiv dauh m'sieqv dorn maaic buonv-sin se hnangv benx mienh waaic mienh. Mv baac ei Ging-Sou njaaux mbuo nor, mienh waaic mienh se dauh dauh lungh ndiev mienh se zoux mienh waaic mienh. Dauh dauh lungh ndiev mienh se benx ndau wuov zuiz-mienh. Maiv maaih haaix dauh gauh waaic jiex haaix dauh. Dauh dauh lungh ndiev mienh waaic jienv njiec, leih go Tin-Hungh, zeiz nyei fai? Zeiz nyei, mbuo mienh dauh baav maiv duqv maaic buonv-sin. Mv baac mv zeiz gorngv maaic buonv-sin nyei mienh gauh waaic dongh maiv maaic buonv-sin nyei mienh. Mv baac maaic buonv-sin nyei m'dauh sieqv dorn, Laa^hapc, Ging-Sou gorngv ninh maaih sienx fim. Mienh muoz-doic aac, maiv gunv mbuo baamh gen fai mienh funx ninh benx mienh waaic mienh, haaix dangv nyei mienh fai ndau wuov maaih maiv benx nyei maengc, mv baac Ging-Sou taaih ninh nyei sienx fim. Ninh maaih sienx fim, ninh a'hneiv zipv caaiv juoqv wuov deix I^saa^laa^en Mienh, ziouc maiv caux maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh zuqc daix. Mienh muoz-doic aac, Laa^hapc nyei jauv-louc, yie oix gorngv taux mbuoqc horngh nyei jauv. Ninh yiem wuov norm Ye^li^ko Zingh. Yie sienx gorngv jiex mingh siec hnoi liuz, yiem zingh gu'nyuoz nyei mienh ziouc hiuv duqv gorngv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih. Mbuo jangx duqv nyei fai? Dongh jiex daaih mbuo duqv buatc fai duqv mangc gorngv, I^saa^laa^en nyei mienh, Yo^su^waa mbuo maaih sienx fim huing naaiv Ye^li^ko Zingh 7 hnoi. Tin-Hungh mbuox ninh mbuo, ninh mbuo ei jienv zoux. Liuz ih zanc mbuo mangc Laa^hapc. Laa^hapc benx yietc dauh ndau wuov Janx, maiv zeiz Yiutai Mienh. Mv baac ninh maaih sienx fim. Ninh sienx Tin-Hungh, Yiutai Mienh nyei Tin-Hungh. Liuz ninh maaih sienx fim gorngv naaiv dauh Tin-Hungh oix zorqv naaiv norm Ye^li^ko Zingh bun I^saa^laa^en Mienh. Ninh taaih naaiv dauh Tin-Hungh, ninh sienx, ninh kaux, ninh haiz fienx, ninh hiuv duqv naaiv I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic hnangv haaix. Liuz ih zanc ninh mbuo daaih huing jienv naaiv norm Ye^li^ko Zingh. Naaiv dauh Laa^hapc maaih sienx fim. Weic maaic buonv-sin wuov dauh m'sieqv dorn, Laa^hapc maaih sienx fim, ninh a'hneiv zipv caaiv juoqv wuov deix I^saa^laa^en Mienh, ziouc maiv caux maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh zuqc daix. Ninh yiem zingh se benx mienh waaic mienh, maiv maaih haaix dauh muangx Tin-Hungh nyei waac. Yiem naaic zingh gu'nyuoz zeiz nyei fai? Ninh ganh yaac benx yietc dauh maaic buonv-sin nyei mienh. Se gorngv m'jangc dorn maaiz, maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn nor, yaac daaih lorz ninh zeiz nyei fai? Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, weic ninh maaih sienx fim, ziouc maiv zuqc caux maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh zuqc daix. Yie hnamv daaih, wuov norm zingh maaih ziex dauh zoux hlo nyei mienh. Ninh mbuo zungv maiv duqv haaix nor maengc cuotv, weic zuqc ninh mbuo maiv sienx. Maiv gunv ninh mbuo mengh dauh, ninh mbuo maaih zinh nyaanh, maaih biauv longx, maaih cie, fai maaih cun-gaeng longx, maaih cie maaz, saeng-kuv ndui ndui ndutc ndutc. Mv baac ninh mbuo noic maiv duqv maengc cuotv, weic zuqc ninh mbuo maiv sienx. Mienh muoz-doic, mbuo buatc taux naaiv dauh m'sieqv dorn, ninh gengh maaih sienx fim. Dongh I^saa^laa^en Mienh jiex Jor^ndaen Ndaaih wuov zanc ninh mbuo duqv haiz naaiv deix jauv-louc nyei. Ninh mbuo haiz gorngv dongh I^saa^laa^en Mienh biaux cuotv I^yipv Deic-Bung wuov zanc, Ziouv hnangv haaix nor yiem ninh mbuo nyei nza'hmien, bun koiv-siqv nqaai. Ninh mbuo hnangv haaix nor jiex Jor^ndaen Ndaaih. Naaiv deix jauv hnamv daaih naaiv dauh sieqv, Laa^hapc, duqv haiz naaiv deix fienx, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh goux jienv naaiv fingx mienh. Weic zuqc wuov deix ziangh hoc Jor^ndaen Ndaaih nyei wuom zanc-zanc buangv kamx mienz cuotv, mv baac Tin-Hungh bun I^saa^laa^en Mienh haih jiex Jor^ndaen Ndaaih. Naaiv deix fienx Laa^hapc hnamv daaih hiuv nyei, buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, haiz mienh nzamc gorngv zunh taux Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh sic. Ninh maaih sienx fim, ninh sienx, haiz liuz ninh sienx, mienh muoz-doic. Weic naaiv ninh sienx, Ging-Sou gorngv weic ninh maaih sienx fim, ninh maiv zuqc daix. Yo^su^waa paaiv caaiv juoqv nyei mienh mingh Ye^li^ko wuov zanc, naaiv deix i laanh mienh ziouc mingh aqv. Mingh taux ninh mbuo bieqc dauh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn, mbuox heuc Laa^hapc. Bieqc Laa^hapc nyei biauv hitv wuov kuonx yiem wuov. Ninh mbuo gorngv mbuox Laa^hapc, ninh mbuo se daaih zaah deic-bung nyei mienh. Ninh mbuo daaih zaah mangc gaax deic-bung hnangv, yaac gorngv Tin-Hungh oix zorqv naaiv norm zingh jiu bun ninh mbuo. Naaiv deix caaiv juoqv nyei mienh daaih caux Laa^hapc jiu tong gorngv waac. Ninh ziouc tengx njoux naaiv deix i dauh caaiv juoqv nyei mienh, weic zuqc maaih baeng daaih lorz. Ninh zuqc bingx jienv yiem ninh nyei biauv-ngorh gu'nguaaic. Ninh ziouc tov yietc nyungc naaiv deix caaiv juoqv nyei mienh gorngv, Ih zanc tov meih mbuo ziangv jienv Ziouv laengz jienv weic zorqv yie zoux longx bun meih mbuo. Meih mbuo oix zoux longx bun yie nyei yietc biauv mienh, yaac tov bun norm jangx-hoc bun yie hiuv duqv dingc yie kaux duqv wuonv meih mbuo, weic bun cing meih mbuo oix siex cuotv yie nyei diex maac muoz-doic caux ninh mbuo nyei yietc zungv mienh nyei maengc, bun yie mbuo maiv zuqc daic. Ninh mbuo ziouc caux ninh laengz waac gorngv, Meih oix zuqc zorqv naaiv diuh hlang-siqv ndoh jienv, dongh meih bungx yie mbuo njiec wuov norm fong muonh, yaac oix zuqc dorh meih nyei diex maac muoz-doic caux meih nyei die nyei biauv zong mienh yietc zungv daaih gapv zunv yiem meih nyei biauv. Laa^hapc gorngv nyei zingh ginx waac se yiem Yo^su^waa 2 zaang 9 mingh taux 11 yiemc. Laa^hapc gorngv mbuox wuov deix mienh, Yie hiuv duqv Ziouv zungv zorqv naaiv norm deic-bung jiu bun meih mbuo. Yie mbuo yietc zungv gamh nziex haic meih mbuo. Naaiv norm guoqv nyei zuangx baeqc fingx gengh gamh nziex gau meih mbuo, mba'nziu yuqc nzengc, weic zuqc yie mbuo haiz gorngv meih mbuo biaux cuotv I^yipv Deic-Bung wuov zanc, Ziouv hnangv haaix nor yiem meih mbuo nyei nza'hmien bun koiv-siqv nqaai. Yie mbuo aengx haiz gorngv meih mbuo hnangv haaix nor zoux bun yiem Jor^ndaen Ndaaih dong bung maengx wuov deix Aa^mo^lai Mienh nyei i dauh hungh, Si^honx caux Okc, dongh meih mbuo zorqv ninh mbuo mietc nzengc. Yie mbuo yietv haiz naaiv deix sic, yie mbuo gamh nziex haic, mba'nziu yuqc nzengc. Laaix meih mbuo zoux nyei sic maiv maaih yietc laanh mienh maiv gamh nziex, weic zuqc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, zoux gu'nguaaic lungh caux ga'ndiev ndau nyei Tin-Hungh. Weic naaiv mv baac naaiv deix caqv juoqv nyei mienh ziouc mbuox ninh gorngv hnangv naaic, Oix zuqc hnangv haaix zorqv hlang-siqv ndoh jienv fong muonh ninh bun wuov deix caqv juoqv biaux janx-baeng cuotv nyei ziangh hoc wuov. Hnamv mienh muoz-doic, peix fuc haic orqc, dongh naaiv dauh m'sieqv dorn gorngv nyei waac. Ninh biux mengh ninh maaih nyei sienx fim, Tin-Hungh maiv zeiz la'guaih oix dingc Ye^li^ko Zingh. Yiem Ye^li^ko Zingh nyei mienh gorngv taux dongh jiex koiv-siqv nyei mienh gorngv fai aengx gorngv taux Laa^hapc gorngv, naaic se dongh 40 hnyangx jiex daaih nyei jauv. Mbuo duqv haiz jiex nyei jauv. Naaic se benx yietc dauh mienh dongh hnangv naaic nor sienx. Ganh dauh sienx nyei mv baac ninh mbuo maiv sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo maiv sienx gorngv Tin-Hungh se dongh ziangh jienv nyei Ziouv. Nqa'haav ninh mbuo haiz gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh I^saa^laa^en Mienh, hnangv haaix nor zoux bun ninh mbuo nyei win-wangv nzaanx mingh. Ye^li^ko Zingh haiz naaiv deix fienx horpc zuqc haih tengx duqv ninh mbuo, mv baac ninh mbuo maiv hnamv gorngv I^saa^laa^en Mienh haih hnangv naaic nor zoux bun ninh mbuo. Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux? Zeiz nyei se gorngv Tin-Hungh njoux duqv nduov maaic buonv-sin wuov dauh m'sieqv dorn, Laa^hapc nor, ninh yaac haih njoux duqv Ye^li^ko Zingh nyei mienh, weic zuqc haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh wuov dauh maiv zuqc mietc. Dauh dauh mienh fih hnangv nyei, mienh muoz-doic aac, maiv maaih ganh nyungc. Tin-Hungh baengh fim, Tin-Hungh biux mengh Tin-Hungh nyei en bun taux dauh dauh mienh, weic zuqc mouz laanh mienh baamz zuiz yaac leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Yie hnamv daaih, yiem wuov norm zingh nyei mienh dauh dauh zungv benx zuiz-mienh. Ninh mbuo maaih qangx 40 hnyangx goiv hnyouv mv baac ninh mbuo maiv sienx. Weic naaiv, naaiv dauh m'sieqv dorn maaih sienx fim. Ninh mbuox caaiv juoqv nyei mienh gorngv, Meih mbuo daaih caaiv naaiv norm guoqv wuov zanc, tov meih mbuo siex cuotv yie oc. Ninh za'gengh maaih sienx fim ziouc gaamv duqv hnangv naaic nor tov, hnangv naaic nor zoux. Tov Tin-Hungh korv-lienh, tov naaiv deix caaiv juoqv nyei mienh korv-lienh ninh nyei maengc, njoux cuotv ninh nyei maengc. Hnangv naaic ninh a'hneiv zipv caaiv juoqv wuov deix I^saa^laa^en Mienh ziouc maiv caux maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix zuqc nyaiv fai zuqc daix. Mienh muoz-doic aac, mbuo fih hnangv nyei, haih maaih, haih duqv njoux, haih sienx, se gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo duqv mangc taux naaiv dauh Laa^hapc nyei sienx fim. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo maaih naaiv nyungc sienx fim yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo maiv zuqc dingc zuiz. Jiex mingh mbuo aengx mangc maaih ziex dauh mienh nyei sienx fim. Yiem Hipv^lu Sou 11 zaang 32 yiemc, mbuo aengx mangc taux maaih ziex dauh nyei sienx fim. Ging-Sou gorngv, Yie oix aengx gorngv jienv mingh fai? Yie maiv maaih ziangh hoc gorngv Gi^nde^on, Mbaa^lakv, Samson, Yepv^taa, Ndaawitv, Saa^mu^en caux Tin-Hungh nyei zuangx douc waac mienh. Aengx maaih camv dauh nyei dongh ninh aengx gorngv jienv mingh. Naaiv biux mengh bun mbuo buatc gorngv, weic naaiv deix ziex dauh mienh maaih sienx fim, hnangv ninh mbuo ziouc haih ei jienv zoux. Maaih ziex dauh mienh nyei mbuox yiem naaiv mbuo duqv doqc liuz, mv baac mbuo maiv haih gorngv duqv nzengc fai gorngv duqv muonc. Naaiv deix mienh oix zuqc longc sienx fim borngz taux hingh. Ging-Sou maiv duqv lengc jeiv nyei gorngv taux haaix dauh. Mv baac maaih yietc nyungc dongh fih hnangv nyei se dauh dauh benx zoux bieiv nyei mienh, hnangv Gi^nde^on, Mbaa^lakv, Samson, Yepv^taa caux Saa^mu^en. Naaiv deix yietc zungv se benx domh jien oc. Ninh mbuo zoux domh jien zoux bieiv. Liuz cuotv liuz naaic, Ndaawitv zoux hungh. Cuotv liuz naaic se Ndaawitv, Ndaawitv se zoux hungh. Ninh mbuo maaih sienx fim cuotv mingh mborqv jaax. Yie maiv haih gorngv muonc taux dauh dauh, mv baac yie oix gorngv deix taux Gi^nde^on. Ninh se yietc dauh maaih sienx fim mau haic nyei mienh. Gengh zien nor, ninh yaac daamv faix haic. Gi^nde^on benx yietc dauh dongh bun mbuo hoqc hiuv taux ndau wuov maaih daamv faix nyei mienh. Ninh zoux domh jien nyei ziangh hoc se doix zuqc Mi^ndie Mienh daaih caangv I^saa^laa^en Deic-Bung. Hipv^lu Mienh gamh nziex haic maiv cuotv mingh siou ninh mbuo nyei gaeng-zuangx. Gi^nde^on yiem nyueih a'ngunc biouv nyei dorngx mborqv mbiauz-witv weic bingx maiv bun Mi^ndie Mienh buatc. Ninh horpc zuqc yiem wuov jiex mbong mborqv mbiauz-witv, weic zuqc bangh nziaaux buonc cun-maux cuotv mingh zeiz nyei fai? Mv baac Gi^nde^on daamv faix haic, gamh nziex Mi^ndie Mienh buatc ninh, ninh se bingx jienv. Naaiv se Gi^nde^on. Nqa'haav Ziouv nyei fin-mienh hinc cuotv daaih bun Gi^nde^on buatc. Ziouv nyei fin-mienh hinc bun ninh buatc wuov zanc, fin-mienh gorngv, Daamv hlo nyei jun-zeiv mienh aah! Naaiv norm mbuox maiv puix caux ninh yietc deix zeiz nyei fai? Ninh hnamv daaih fin-mienh maiv zeiz gorngv caux ninh. Nziex ninh oix naaic, Meih caux yie gorngv fai? Ninh benx daamv faix nyei mienh, ninh yaac daamv faix jiex nyei mienh. Ninh yaac buangv hnyouv hnangv naaic aqv. Ninh ziouc gorngv, Ziouv aah! Yie hnangv haaix nor haih njoux I^saa^laa^en Mienh? Yiem Maa^natv^se Fingx, yie nyei die nyei douh zong se gauh faix jiex. Yiem yie nyei biauv zong yie zoux faix jiex wuov dauh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo buatc taux Gi^nde^on se benx yietc dauh daamv faix nyei mienh. Ninh yaac maiv gaamv fu-sux Tin-Hungh. Ninh benx dauh daamv faix nyei mienh. Ninh maiv gaamv haih cuotv zuangx, yaac benx hnangv jangx maiv cuotv zuangx nyei mienh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc taux fin-mienh, Tin-Hungh bun fin-mienh daaih gorngv mbuox ninh. Fin-mienh gorngv, Daamv hlo nyei jun-zeiv mienh aah! Weic naaiv bun ninh hnangv jangx orn duqv ninh hnyouv fai bun ninh duqv maiv hiuv gorngv ninh haih benx daamv hlo nyei jun-zeiv mienh. Naaiv se Tin-Hungh zoux nyei gong, naaiv se mbuoqc horngh nyei sic. Daamv faix nyei mienh, gamh nziex nyei mienh haih zoux daamv hlo nyei jun-zeiv mienh nor, benx Tin-Hungh nyei qaqv, benx Tin-Hungh nyei hatc maaz. Mienh muoz-doic aac, mbuo yietc dauh benx daamv faix nyei mienh fai? Mbuo yietc dauh funx maaih cuotv seix daaih yiem faix nyei fingx, benx mbuo Iu-Mienh mv maaih qaqv, maiv banh zeic, mv maaih cong-mengh. Mv baac se gorngv mbuo maaih sienx fim nor, Tin-Hungh longc duqv mbuo nyei oc. Se gorngv meih maaih sienx fim, Tin-Hungh longc meih duqv nyei, mienh muoz-doic aac. Maiv gunv meih cuotv seix daaih benx mienh dongh maaih, benx faix nyei mienh fai maaih ndau wuov mengh dauh maiv mengh dauh mengh hoc, benx hnangv jangx maiv cuotv zuangx nyei mienh, gamh nziex haic nyei mienh, daamv faix nyei mienh, mv baac se gorngv meih maaih sienx fim nor, Tin-Hungh longc duqv meih. Tin-Hungh daaih lorz Gi^nde^on mbuox ninh, gorngv Tin-Hungh longc ninh duqv. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Weic naaiv yie oix ginv meih aqv, weic zuqc meih maiv maaih haaix nyungc yie oix meih sienx kaux yie. Nqa'haav mbuo duqv buatc gorngv Tin-Hungh hnangv nor jaa tipv sienx fim bun ninh. Maiv gunv ih zanc ninh maiv maaih sienx fim camv, mv baac Tin-Hungh ginv ninh, oix longc ninh, mbuox ninh fu-sux Tin-Hungh. Tin-Hungh zorqv Mi^ndie Mienh jiu bun yiem ninh nyei buoz-ndiev. Gi^nde^on ziouc mborqv hingh Mi^ndie Mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv zeiz Gi^nde^on maaih qaqv hingh Mi^ndie Mienh. Maiv zeiz Gi^nde^on maaih qaqv haih zoux duqv hingh Mi^ndie Mienh. Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh zorqv Mi^ndie Mienh jiu bun yiem ninh nyei buoz-ndiev. Naaiv gauh longc jienv. Longc jienv nyei se maiv zeiz meih maaih qaqv haaix nyungc. Longc jienv nyei mv zeiz gorngv meih maaih daamv hlo fai. Longc jienv se maiv zeiz gorngv meih zunh yunh, meih benx jun-zeiv henv, meih maaih cong-mengh, meih maaih daamv hlo, maiv zeiz. Longc jienv nyei se Tin-Hungh ganh zorqv win-wangv, zorqv Mi^ndie Mienh jiu bun Gi^nde^on nyei buoz-ndiev. Mienh muoz-doic aac, naaiv longc jienv se dongh naaiv oc. Meih caux yie, maiv gunv mbuo hnangv haaix, mv baac longc jienv se Tin-Hungh hnangv haaix nor njoux mbuo, Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx mbuo, Tin-Hungh hnangv haaix nor bun mbuo duqv hingh jiex mbuo nyei win-wangv, bun mbuo duqv hingh jiex ndau wuov mbuo mau nyei dorngx, bun mbuo haih zoux Tin-Hungh nyei gong, weic zuqc Tin-Hungh ganh tengx mbuo. Naaiv longc jienv jiex. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv maiv gunv daamv hlo fai daamv faix nyei mienh, maiv gunv maiv maaih cong-mengh nyei mienh, maiv gunv benx hnangv jangx maiv duqv kouv sou nyei mienh, benx hnangv jangx maiv duqv maaih mienh zipv mbuo nyei maengc nyei mienh, mv Mv baac se gorngv yiem jienv Ziouv nyei buoz, Tin-Hungh ganh oix tengx mbuo zoux duqv. Ging-Sou cingx daaih gorngv Tin-Hungh zorqv Mi^ndie Mienh jiu bun yiem ninh nyei buoz-ndiev. Weic naaiv, Mi^ndie Mienh ndongc haaix henv, mv baac se gorngv Tin-Hungh zorqv daaih yiem Gi^nde^on nyei buoz-ndiev nor, Gi^nde^on ziouc mborqv hingh Mi^ndie Mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo buangh nyei sic ndongc haaix hniev, mbuo buangh nyei la'nyauv nyei sic hoic mbuo, mv baac Tin-Hungh tengx nor, mbuo duqv hingh jiex. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh yaac tengx mbuo dauh dauh mienh muoz-doic oix zuqc maaih sienx fim yiem Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh yiem caux mbuo, mbuo maiv zuqc gamh nziex haaix nyungc. Se gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem, mbuo ziouc duqv hingh jiex. Aamen. Aamen nyei fai, mienh muoz-doic aac? Se gorngv ih hnoi meih sienx Tin-Hungh nor, Tin-Hungh caux meih yiem, meih ziouc duqv hingh jiex. Meih ziouc duqv hingh jiex dongh meih borngz maiv haih hingh nyei zuiz, borngz maiv haih hingh nyei ndo wuov win-wangv, meih ziouc duqv hingh jiex. Haiz maaih dauh Giduc mienh gorngv, se gorngv ndaangc oix fu-sux Tin-Hungh nor, Tin-Hungh ganh jaa-ndaangc bun ndo wuov hiuv duqv oix hnangv haaix nor zoux, fai oix zuqc ndo wuov mbenc yietc norm domh wuic. Yie oix mbuox meih gorngv, naaic maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh haih longc faix nyei mienh fai faix nyei mienh fai haaix dauh yaac duqv nyei. Da'faanh wuov dauh mienh a'hneiv bun Tin-Hungh longc hnangv, mienh muoz-doic. Yie peix fuc haic buatc dauh Le^mbaa^norn Janx, naaiv se Meiv Gih fin-saeng gorngv. Ninh peix fuc weic buatc dauh Le^mbaa^norn Janx. Ninh se benx Gi^ndien wuov guanh. Ninh sienx Tin-Hungh yaac jorm hnyouv zoux zingh ginx gorngv kuv fienx. Mv baac meih maiv haiz jiex ninh nyei mbuox. Yiem I^saa^laa^en Guoqv aengx maaih dauh Yiutai Mienh. Ninh yietc zei zuqc hoic, ninh yietc zei zunh kuv fienx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi maaih Gi^nde^on camv jienv mingh. Maaih camv dauh Gi^nde^on, ninh mbuo longc sienx fim zoux Ziouv nyei gong. Da'faanh haaix dauh bungx hnyouv Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc haih longc wuov dauh mienh zoux ninh nyei gong. Mienh muoz-doic aac, da'faanh meih bungx hnyouv Tin-Hungh, da'faanh meih sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh oix longc meih zoux ninh nyei gong. Da'faanh meih bungx hnyouv ninh, ninh longc meih zoux ninh nyei gong. Da'faanh meih sienx kaux ninh, ninh oix longc meih zoux ninh nyei gong duqv nyei. Weic naaiv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong se maiv zeiz weic mbuo maaih cong-mengh. Mbuo fu-sux Tin-Hungh mv zeiz weic mbuo doqc sou hlang fai maaih cong-mengh fai maaih wuonh zaangh. Mbuo fu-sux Tin-Hungh se weic Tin-Hungh nyei en, weic mbuo a'hneiv bun ninh longc, weic mbuo sienx gorngv Tin-Hungh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Weic naaiv mbuo haih zoux Tin-Hungh nyei gong se weic Tin-Hungh ganh korv-lienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, fiev Hipv^lu Sou nyei mienh gorngv taux Gi^nde^on, Mbaa^lakv caux Samson. Yie maiv hiuv duqv gorngv weic haaix diuc ninh gorngv taux Samson. Mbuo hiuv duqv Samson nyei jauv-louc zeiz nyei fai? Samson se benx yietc dauh mau haic nyei mienh, yaac benx yietc dauh hnyouv ngaengc nyei mienh. Mv baac ninh maaih sienx fim. Ziouv nyei Singx Lingh yiem jienv ninh jiez gorn dorh ninh zoux gong. Mv baac ninh maiv duqv zoux taux ziangx. Mv baac mbuo buatc taux Tin-Hungh, Hipv^lu nzutv zunv buatc ninh maaih sienx fim. Zeiz nyei ninh nyei maengc maiv doix Ging-Sou norm baav dorngx, mv baac ninh maaih sienx fim. Aengx gorngv taux Yepv^taa, Ndaawitv, yie oix dingh jienv naaiv gorngv taux deix Ndaawitv caux Saa^mu^en caux zuangx douc waac mienh. Mv baac ninh gorngv, Yie maiv maaih ziangh hoc gorngv. Naaiv deix mienh zoux haaix nyungc weic bun cing ninh mbuo maaih sienx fim? Yiem 33 yiemc, Hipv^lu Sou 11 zaang 33 yiemc, weic ninh mbuo maaih sienx fim, ziouc mborqv hingh camv norm guoqv, liepc jiez baengh fim nyei leiz, yaac duqv zipv Tin-Hungh laengz bun nyei buonc. Ninh mbuo buang jienv sienh nyei nzuih baengx. Buang jienv sienh nyei nzuih baengx. Naaiv se gorngv taux Ndaa^ni^en. Maiv gunv maiv duqv fiev jienv ninh nyei mbuox, mv baac mbuo hiuv duqv Ndaa^ni^en duqv hingh jiex, zeiz nyei fai? Yiem 34 yiemc, mborqv daic domh douz, biaux ndutv maiv zuqc nzuqc ndaauv daix. Ninh mbuo mau mv baac henv jiez daaih. Ninh mbuo zoux henv haic nyei mborqv jaax, baengc mborqv baaix ganh guoqv nyei jun-baeng. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se benx mbuoqc horngh haic nyei sic. Naaiv se benx mborqv sienx fim nyei jaax. Naaiv deix mienh za'gengh haaix nor? Za'gengh hingh jiex mi'aqv. Sienx fim za'gengh tengx goux jienv ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo duqv hingh jiex. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, sienx fim haih tengx goux jienv mienh muoz-doic, bun mbuo duqv hingh jiex fih hnangv nyei. Mbuo se benx mborqv jaax nyei baeng, benx mborqv sienx fim nyei jaax. Weic naaiv, mborqv sienx fim nyei jaax se oix zuqc kaux sienx fim cingx daaih haih duqv hingh jiex. Hnangv naaiv deix mienh muoz, dongh mbuo duqv buatc, duqv muangx daaih, duqv haiz taux naaiv deix setv mueiz ninh mbuo maaih sienx fim. Weic naaiv, tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo Iu-Mienh, dongh yengc jeiv ih hnoi muangx porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih nyei naaiv deix mienh muoz-doic, bun dauh dauh maaih sienx fim, sienx Tin-Hungh oc, sienx kaux Ziouv Yesu, bun mbuo duqv hingh jiex yiem mbuo nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo ih hnoi hoqc hiuv nyei. Ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc, oix bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv lomh nzoih daux gaux. Yie oix longc deix dien ziangh hoc caux mienh muoz-doic daux gaux. Tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic, bun mbuo maaih sienx fim ei jienv Ging-Sou nyei ndau wuov waac, ei jienv Ging-Sou njaaux mbuo orqc, bun mbuo lomh nzoih nqipv m'zing daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih Ging-Sou nyei waac donv jienv njaaux yie mbuo, taux yie mbuo zuqc maaih sienx fim. Kungx sienx fim ganh hnangv haih bun Tin-Hungh a'hneiv yie mbuo nyei maengc. Tov Ziouv korv-lienh tengx ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Tov Ziouv tengx ninh mbuo maaih sienx fim wuonv yiem Ziouv Yesu, yiem Ging-Sou nyei waac, sienx wuonv taux Tin-Hungh, taux Ziouv Yesu aengx daaih. Tov Ziouv korv-lienh tipv haaix dauh dongh maiv gaengh sienx meih, ih hnoi tov koi ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo sienx kaux meih. Sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz ih hnoi muangx liuz naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo sienx fim wuonv, sienx taux duqv buatc Tin-Hungh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi, maiv bungx guangc. Weic zuqc dauh dauh mienh ih hnoi mbuo hoqc liuz, weic zuqc Tin-Hungh a'hneiv ninh mbuo dauh dauh weic zuqc ninh mbuo maaih sienx fim. Maiv zeiz ninh mbuo maaih haaix nyungc yiem baamh gen, fai maiv zeiz ninh mbuo benx haaix dauh mienh. Maiv gunv benx zuiz-mienh, mv baac se gorngv daaih sienx kaux meih, sienx meih, maaih sienx fim yiem meih nor, meih zungv funx yaac oix korv-lienh yaac oix njoux wuov dauh mienh nyei maengc. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx njoux dauh dauh mienh ih hnoi. Se gorngv yie mbuo maaih sienx fim maiv gaux, tov Ziouv tipv dongh yie mbuo caa nyei sienx fim. Tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz-doic maaih sienx fim wuonv taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Laengz zingh Ziouv oc. Tov Ziouv caux dongh yiem ceix fuqv dauh dauh mienh ih hnoi oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo porv mengh Ging-Sou taux naaiv orqc, mbuo dingh njiec. Weic naaiv tov Ziouv caux dongh yiem yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc, dongh jorm hnyouv muangx naaiv deix kuv fienx. Tov Ziouv tengx meih mbuo orqc, dauh dauh maaih sienx fim yiem Ziouv Yesu Giduc gu'nyuoz orqc. Weic sienx fim mbuo ziouc maaih maengc ziangh jienv Tin-Hungh korv-lienh mbuo orqc. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv, dingc hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台， Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.